فاستقم كما أمرت, боху АллахӀа шен сийлахь долчу Къуръан чохь. Хьайга омра ма-дарра нисло хьо. Ца боху АллахӀа: فاستقم كما تريد. Хьайна ма-хетта я хьайна ма-луъу нисло хьо ца боху. Мелхо а, хьайга омра ма-дарра нисло хьо боху. Аятан кху кийсагца вай Ӏамал еш далахьара, дуккха а цакхетамаш хир а бацара. Дуккха а оьгӀазлонаш, васнаш дӀайуьйр яра. Дуккха а вовшийн йолу вон ойланаш, барт эгӀарш меттахӀуьттур дара. Хьайга омра ма-дарра нисло хьо. Айхьа деш долу ламаз дехьа хьайга омра ма-дарра, хьайна ма-луъу а ца деш. Хьуна ма-луъу ду и ламаз, суна жимачохь Ӏамийнарг иштта ду, баккхийчара иштта дора. Шуна хуург ца хууш бацара хьалхалернаш. Сан дас Ӏамийнарг ду суна. Иштта дан кхидӀа а. И дерриге а хьуна луург ду. Хьуна иштта дан лаьа иза. Ткъа АллахӀа хьоьга ша хьайга омра ма-дарра дехьа и боху. Ткъа муха дина АллахӀа хьоьга омра? И ламаз хьайн дас ма-Ӏамадарра де а ца аьлла, хьалхалерчара ма-дарра де а ца аьлла. И ламаз пайхамар ма-дарра де аьлла. Иштта мархана хьокъехь. Я хьайн мархаца дерг нисдехьа хьайга омра ма-дарра, хьайна ма-луъу нисдан а ца гӀерташ. Хьуна луург арахь бода къовлабаллалц, седа гучубаллалц, со цхьанхьа сиха вац бохуш, и марха дастар тӀаьхьатеттар ду. Ткъа АллахӀа хьоьга омра динарг маьркӀажа хан ма-хиллан марха дастар ду. Иштта ахь деш долу доӀа а, иза а нисде хьайга омра ма-дарра, хьайна ма-луъу а ца деш и доӀа. Хьуна луург и доӀа АллахӀ воцчуьнга дар, АллахӀ воцчуьнга кхайкхар, АллахӀ воцчуьнга дехар. Иштта и доӀа дина ваьлча тӀаьхьара Фатихьат олуш бисмал дешар. Иштта и доӀа жамаӀатца ламаз дина девлча, цхьаьний массара а жамаӀатехь дар, и дерриге а хьуна луург ду. Ткъа АллахӀа хьоьга омра динарг доӀа, дехар, кхайкхар цхьана АллахӀе бен ма хилийта. Ламаз дина ваьлча, доӀа массара а цхьаьний жамаӀатехь деш ца хилар. ДоӀа дина ваьлча тӀаьхьара Фатихьат бохуш, бисмал доьшуш ца хилар. И ду АллахӀа хьоьга омра динарг. Иштта нахана деш долчу хьукман хьокъехь. Хьенех кафир, мушрик, муртад бохуш, айхьа нахана тӀедиссош долу хьукманаш хьайна ма-луъу ма леладехьа уьш а, хьайга омра ма-дарра леладехьа. Хьуна луург, хьо цхьаьна оьгӀазвахча а, хьайн цхьаьнца гамо хилча а, хьайн мостагӀалла долчунна а, хьо хьовзийначунна а, хьайн динаца йолу эмгаралла меттах яьлча а, хьенех кафир ву, хьенех муртад ву, мушрик ву аьлла и хьукм цунна тӀе а дожийна, и гӀуллакх дӀадерзо лаар иза хьуна луург ду. Ткъа АллахӀа хьоьга омра динарг, цу тайпа долу хьукм ахь цхьанна тӀедожадалле хьалха кхочуш хила дезаш шен бехкамаш ду. Цу стагехь и хьукм цунна тӀедожо йиш йоцуш дуьхьалонаш хуьлу. Цунна хӀотто дезаш хьуджат ду. И берриге болх бан безарг Ӏелам стаг ву. И ду АллахӀа хьоьга омра динарг. Цундела иштта кхидӀа а дерриге а хьайн дин белхашкахь, فاستقم كما أمرت, хьайга омра ма-дарра нислохьа.